Ndikulandireni ndi manja awiri lero loweruka pa 23 November 2024 pano patiyankhuleni Ambuye kuti tipitirizebe kumva mawu a Ambuye Mulungu amene atipatsa tsiku la lero atithandize kuzamisa moyo wathu wauzimu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, landirani kuthokoza kwa ife ana anu lero loweruka pa 23 November 2023, loweruka limene timalemekeza amayi athu Virgo Maria, amayi a mpulumutsi wathu, leronso mwapadera pamene tikukumbukira Clement Woyera. Mwatipatsa mawu anu otikumbutsa kuti pali zinthu zina zimene ndi chikhalidwe pano pa dziko lapansi, kumwamba sizakhalapo. Ndipo tikamakhala pano pa dziko lapansi tizionetsetsa ndi kulemekeza zinthu zimene zili zofunikira kwambiri pa moyo wathu wauzimu. Ndipo zimenezi tikhale nazo chidwi chifukwa zatithandiza kwambiri kukhala anthu oyenerera pamaso panu. Mukhale nafe tsiku la lero, mutisogolere ndipo mutithandize kuti mawu anuwa azikhala nyale nthawi zonse yotiunikira ife ku chipulumutso chosatha ndi kutisogolera ife ku moyo wanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 4 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Leah Ngoma kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka Woyera mutu 20 ndime ya 27 mpaka 40. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Mboni ziwirizo ndi mitengo iwiri ija ya olive ndi ndodo za nyale ziwiri zija zimene zili pamaso pa Ambuye olamulira dziko lonse lapansi. Wina aliyense akafuna kuzipweteka mbonizo, moto umatuluka kukamwa kwawo nkuwononga adani awowo. Ndipo munthu aliyense ofuna kuzipweteka adzayenera kuphedwa mwa njira yomweyo. Mbonizo zili ndi mphamvu zomanga mvula kuti isagwe masiku amene iwo akulalika mawu ochokera kwa Mulungu. Zili ndi mphamvu zosandutsira madzi kuti akhale magazi. Ndipo zili ndi mphamvu zozetsera mliri uliwonse pa dziko lapansi nthawi iliyonse imene zingafune. Tsono mbonizo zikatsiriza umboni wawowo, chirombo chotuluka mchimphompho chija chidzachita nazo nkhondo, chidzazigonjetsa kuzipha. Mitembo yawo idzakhala ili thasa pa msewu wa mu mzinda waukulu, kumene Ambuye awo adapachikidwa pa mtanda. Mokuluwika mzindawo umatchedwa Sodomu, mwina Igupto. Anthu a mitundu yonse, a mafuko onse ndiponso a zilankhulo zonse azidziyang'anitsitsa mitemboyo masiku 3 ndi hafu, akukana kuti ayikidwe m'manda. Ndipo anthu onse okhala pa dziko lapansi adzakondwera nazo zimenezi. Adzachita chikondwerero ndi kutumizirana mphatso, chifukwa aneneri awiriwa ankawasautsa kwambiri anthu okhala pa dziko lapansiwo. Koma atatha masiku 3 ndi hafu aja, mpweya opatsa moyo ochokera kwa Mulungu udalowa mwa aneneriwo. Motero adayimirira ndipo onse amene adawaona adagwidwa ndi mantha akulu. Aneneri aja adamva mawu amphamvu ochokera kumwamba owawuza kuti, "Bwerani kuno."
Iwowo adapitadi kumwamba mu mtambo, adani awo aja akuwapenya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo Asaduki ena adadza kwa Yesu, paja iwo amati akufa sadzauka. Adamufunsa Yesu kuti, Aphunzitsi, Mose adatilembera lamulo lakuti ngati munthu amwalira nasiya mkazi wake koma wopanda ana, m'bale wake womwalirayo alowe chokolo kuti amuberekere ana m'bale wake uja. Tsono padali anthu asanu ndi awiri pa chibale pawo. Oyamba adakwatira mkazi, koma adamwalira osamusiyira mwana. Chimodzimodzinso wachiwiri, ndipo wachitatu nayenso adalowa chokolo. Onse aja asanu ndi awiri adachita chimodzimodzi, koma onse adamwalira osamusiyira ana mkaziyo. Posiriza mayi uja nayenso adamwalira. Nanga tsono pa tsiku lodzauka akufa, mwini mkaziyo azakhala uti popeza kuti abale asanu ndi awiri onse aja adamukwatirapo. Yesu adawayankha kuti, anthu okhala pansi pano amakwatira ndi kukwatiwa, koma amene amawayesa oyenera kukakhala ndi moyo kutsogoloko, anthu atauka kwa akufa, sazakwatiranso kapena kukwatiwa ayi. Iwo azakhala ngati angelo, mwakuti sangafenso ayi. Iwo ndi ana a Mulungu, popeza kuti Iye adawaukitsa kwa akufa. Koma zakuti anthu adzauka kwa akufa, Mose yemwe adanenapo kale, paja pambiri cha chisamba choyaka moto, Iye akuwatchula Ambuye kuti Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobo. Ndiye kutitu sali Mulungu wa anthu akufa ayi, koma wa anthu amoyo, chifukwa kwa Iye anthu onsewo ali ndi moyo. Apo ena mwa aphunzitsi amalamulo adauza Yesu kuti, Aphunzitsi, mwanena bwino. Adatero popeza kuti Asaduki aja sadalimbenso mtima kuti amufunse mafunso ena. Mthenga wa Ambuye. Lero loweruka pa 23 Novemba 2024, Mulungu akutithandiza kuti tizindikire kuti pali zinthu zina zimene timazichita pano pa dziko lapansi zoti kumwamba sizakhalapo ayi. Nkhani yotsatira ma customs, chikhalidwe chosiyanasiyana chimene tinakonda kuti tizichichita pano pa dziko lapansi ku malo kumene ife timachokera, si zinthu zonena kuti kumwamba zakhala zikuchitika. Ndi Ambuye Yesu akulongosola zinthu zina mwa zimene timazichita pa chikhalidwe chathu. Tipanga chinkhoswe, kakutomera mkazi, kakukhala ndi ukwati, kusangalala zovinavina pa ukwati paja. Ambuye Yesu akunenetsa kunena kuti zimenezi uko kulibeko, kukhala ndi mwamuna, kukhala ndi mkazi, zimenezo kusogoloko kulibeko. Munthu amene moyo wake wayendetsa bwinobwino pano pa dziko lapansi, akakhala kuti wamwalira walandidwa kupita kumwamba, iyeyo will remain the soul, ulimeni monga momwe iye alili, azakhala monga momwe iye alili pakati pa angelo osiyanasiyana, anthu oyera osiyanasiyana akumuyimbira ndi kumutamanda Mulungu nthawi ina iliyonse. Mawu awa anabwera kuchokera kwa Ambuye Yesu chifukwa Asaduki ndi Afarisi anali ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana. Asaduki ngakhala anali Ayuda, komanso Afarisi ngakhala anali Ayuda, amakhulupirira zinthu zosiyanasiyana. Asaduki amakhulupirira mabuku asanu okha amene ali oyambirira m'Bible, Pentateuch, the Torah, ndi amene amakhulupirira iwo, mmene sakambapo zonena kuti akufa adzauka. Pamene Afarisi amakhulupirira kunena kuti ayi, ilipo nthawi imene anthu amene moyo wawo achita bwinobwino pamaso pa Ambuye Mulungu azakhala atauka. Anthu amene sanachitenso bwino pa dziko lino lapansi nawonso azakhala atauka, koma sazakhala pamaso pa Ambuye Mulungu. Afarisi amakhulupirira zangati zimenezi. Choncho Asaduki pomufunsa Yesu funso langa limene lili, amafuna antape mkamwa kuti aone kuti ayankha mbali yake iti. Awayankha Asadukiwo funsolo lokhuzana kuti zakukwatira kapena kukwatiwanso
kapena ayankha mbali yangati iyi, koma Ambuye Yesu anayankha kuna kuti waja amvese bwinobwino ndikuwaphunzitsanso kuti azindikire kuti mwa zinthu zina zimene timazikhulupirira pano pa dziko lapansi, zikhalidwe zina zimene timakonda kuzichita zosiyanasiyana, kumwamba kusizakhala chimodzimodzi. Chimene Ambuye Yesu afuna atiuze ndi choti chani kwenikweni. Ngati ana a Mulungu, tiyeni tipange fokasi zinthu zimene zili zofunikira kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, zinthu zimene zili zotithandiza kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kukwatira kapena kukwatibwa si zinthu zoyipa ayi, ndi zinthu zabwino. Koma zinthu zangati zimene zizi zisatipangise ifeyo kuti timwiwalire Mulungu, timwiwalire kumutumikira Mulungu. Nthawi ina iliyonse tizikumbukira kuti ma traditions osiyanasiyana amene tili nawo, zikhulupiriro zosiyanasiyana zimene timazichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, malingana ndi ma cultures amene ifeyo tili nawo. Zinthu zangati zimene zizi, zimene zili zabwinozo tiyeni tizitengeni, zimene zili zoyipazo tisazitenge, chifukwa ndi zinthu zoyipa pamaso pa Ambuye Mulungu, zikhalanso zinthu zoyipa pamaso pa Chikhristu chathu. Apa pakambidwa nkhani ya chokolo, Ambuye Yesu anakati avomera zangati zimenezi, anayankha ngati kuti akudalitsa kuna kuti pamene mwamuna wathu wamwalira tingathe kunyamula mng'ono wake kapena mkulu wake kuti akhale mwamuna wathu kulowa chokolo, kapena pamene mkazi wathu wamwalira tingathe kunyamula mkulu wake kapena mng'ono wake kuti akhale mkazi wathu kulowa chokolo. Ambuye Yesu zimenezi sakunena kuti ayi, Mulungu sanakonze zangati zimenezi. Chikhalidwe chawo chinali chonena kuti mpaka na mayiyo akhale ndi mwana, ndi amuna azingobwerabe, ndipo ndikukhulupirira kuti mwana amene akakhalapo ndi olemekezedwa amakhala oyambirira uja amene ankwatira mzimayi wangati amene. Ambuye Yesu zimenezi akunena kuti ayi, zikhalidwe zina ndi zapansi pompano, kumwamba kulibe zikhalidwe zangati zimenezi. Ife tizikumbukira kuti Mulungu potibweretsa pano pa dziko lapansi tinabwera monga momwe tililimo, tizabwereranso kwa Ambuye Mulungu monga momwe tililimo. Tinabwera single, we shall also go back single. Tinabwera tilipo tokha, tizabwereranso tiliponso tokha. Zochitika zathu zapakati apa pamene tili ndi moyo pano pa dziko lapansi zidzatipangisa kuna kuti tikhale ndi Ambuye Mulungu kapena tisakhale ndi Ambuye Mulungu. Mawu awo akubwera pamene mawa tikupanga la Mulungu losirizira la chaka ichi cha mpingo, pamene tizasangalale Yesu Khristu mfumu, sabata yosirizira imene ikubwerayi. Ndipo mawu awo afuna atikumbutse ifeyo ngati akhristu, ngati ana a Mulungu, kuti tiziyembekezeranso kuna kuti ukazatha moyo unowo Mulungu akutiyembekeza kuti tizakhale pamaso pake. Lero tikuyenda kumachita zinthu zimene zizonkomera Mulungu, kuti kusogoloko tizakhale pamaso pa Ambuye Mulungu tikumuyimbira nyimbo, tikumutamanda nthawi ina iliyonse. Tikumbukire kunena kuti zonse zochitika pano pa dziko lapansi si zonse zimene zizachitikenso kumwamba. Pali zinthu zina zizathera pompano pa dziko lapansi, ngati kukwatiwa kapena kukwatira. Kwa pali zinthu zina zizakhala zikupitirira. Tiyeni kuzera mu mawu athu a tsiku la lero, Mulungu apitirize kutilimbikitsa, Mulungu apitirize kutipasa zaulere zake, kuti tikhale ndi nzeru zapadera zochokera kwa Mzimu Woyera zotithandiza kulimbikitsa zinthu zimene zizofunikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu, kuti tikwaniritse cholinga cha Ambuye Mulungu, kuti moyo wathu ukazatha tizakhale tili pafupi ndi Mulungu, tizakhale tili ndi Mulungu. Leronso mwapadera timalemekeza amayi athu Virgo Maria, tiapemphe amayi athu Virgo Maria kuti apitirizebe kutipempherera ife anawo, tikhale ngati Clement Woyera amene anali wachitatu apapa Petro atamwalira, amene anatenga udindo wa Papa Petro ngati wachitatu, papa wachitatu ku Rome, yemwe analimbikitsa akhristu pa moyo wa tsiku ndi tsiku kumukonda Mulungu komanso kupirira mavuto amene akumana nawo ndi kukhala anthu okonzeka kufera Chikhristu, kuti nafenso tikhale anthu olimbikira pa Chikhristu yathu, tikhale anthu olimbikira pa moyo wathu wauzimu, tikhale anthu ophunzitsa anthu ena zinthu zabwino, kuti kumapeto kwa zonse tikalandiridwe pamaso pa Ambuye Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.